Saib hmoov rau cov neeg yug nyob rau npua lub xyoo txoj koob txoj hmoo nyob rau lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 no tias, cov neeg uas yus yug nyob rau npua lub xyoo ne txoj koob txoj hmoo nyob rau lub 5 hlis ntuj no, yus ho yuav tau ceev faj thiab xyuam xim dab tsi. Ces hais txog ntawm peb kev ua neej nyob nws kuj yuav muaj qhov zoo thiab kuj yuav muaj qhov yuav tau ceev faj. Tab sis nyob rau lub 5 hlis ntuj no peb yuav tsis tham hais txog ntawm qhov zoo ntawm cov yug nyob rau npua xyoo, tab sis peb yuav mus tham hais txog qhov uas cov yug nyob rau npua yuav tau ceev faj thiab yuav tau xyuam xim no ces yuav mus pheeb thiab ntsuas, yog hais tias yus cov xyoo yug uas yus yug ntawd, yus yug raws nraim li cov uas kuv tau muab sau tseg rau hauv no no ces yuav mus mus ceev faj thiab xyuam xim. Yog yus ho ntseeg txog rau phab koob hmoov no los kuj mam mus ceev faj thiab xyuam xim rau. Ho yog yus ho tsis ntseeg txog phab koob hmoov los yog hais tias phab kev ntseeg li no no los yus kuj tsis tas ceev faj thiab tsis tas xyuam xim, ces yus kuj mus ntseeg dua qee yam uas yus nyiam thiab yus ntseeg, yus xav hais tias muaj tseeb ces yus kuj mus saib thiab mus ntsia rau qee yam uas zoo li ntawd. Ces nyob rau hnub no kuv yuav los tham hais txog cov neeg yug nyob rau npua lub xyoo txoj koob txoj hmoo nyob rau lub 5 hlis ntuj no seb ho yuav zoo li cas. Es kuj thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom niam hlob txiv ntxawm kwv tij nkauj muam yawm yij tus hlob tus yau sawv daws, kuj vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws ho yuav sib cog mloog coj mus ceev faj rau nej tus kheej, xyuam xim rau yus tej niam tej txiv, yus tej kwv tej tij, tej nkauj tej muam, los mus rau yus tej me tub me nyuam sawv daws. Yog tus twg uas yug nyob rau npua xyoo nyob rau lub 5 hlis ntuj no yuav tau ceev faj, vim rau qhov lub 5 hlis ntuj no nws muaj ntau tsav ntau yam ua rau cov neeg yug nyob rau npua lub xyoo yuav tau ceev faj thiab yuav tau xyuam xim. Ces qee qhov li no yuav muab tham tso rau hauv no los yog piav ua ntu dag lus tso rau hauv no. Yog cov yus nyiam mloog no los kuj mloog mus ceev faj thiab xyuam xim rau yus tus kheej. Ho yog cov yus tsis nyiam mloog no los kuj txhob chim thiab txhob npau, vim rau qhov kev muab tham muab piav kev saib koob saib hmoov li no no ces yog piav ua ntu dag lus tso rau hauv no xwb, es tus yus ntseeg txog no los mam li mus saib thiab mloog es mus ceev faj rau yus tus kheej. Ces ua li ntej thaum peb yuav mus tham mus mloog mus saib txog rau zaj no no los vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom niam hlob txiv ntxawm, kwv tij nkauj muam yawm yij tus hlob tus yau sawv daws, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws ho yuav pab nias ib leeg ib laj ib sim, los yog hais tias yuav pab nias tiv tas pub rau kuv tshooj YouTube ntawm no thiab. Es txhawm rau qhov thaum kuv muaj zaj tshiab no los kuv thiaj li muaj siab thiab rov qab los mus tham rau nej tau mloog rau lub caij lub nyoog, tham ua kev paub kev ceev faj lawm yav tom ntej. Ces txhawm rau qhov tsis pub kom nkim lub sij hawm es thov caw nej sawv daws ho mus nrog kuv mloog ib nqi zuj zus txuas ntxiv xws li tom ntej no. Ces muab pheeb thiab muab ntsuas raws li txuj ci saib koob hmoov los yog hais tias raws li txuj ci looj mis uas ib txwm lub ntuj tau rhawv muaj tseg thiab lub teb tau tsim muaj cia los mus lawm no ces nyob rau lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 no, cov uas yus yug nyob rau npua lub xyoo yug no ces nqi ib yuav tau ceev faj tshaj plaws, yog ceev faj sab saum lub luag hauj lwm, tsam muaj qhov ua rau yus poob hauj lwm nyob rau lub hli no. Yog cov yus ua hauj lwm xws ib yam li hais tias yus ua hauj lwm laj kas nom tswv, nyob rau lub hli no yuav tau ceev faj yus txoj hauj lwm, ceev faj tsam muaj qhov ua rau yus raug poob qib poob hwj chim poob meej mom. Qhov no yuav tau ceev faj. Kev ua hauj lwm ua qav ua num ntawm yus yuav tau ua zoo saib ua zoo xyuas, txhob lam tau lam ua qee yam yuam kev mus, tsam tsoom hlob los yog cov thawj coj ntawm yus, lawv ho yuav muab yus txo qib txo hwj chim txo meej mom, kom yuav poob qib poob hwj chim thiab poob yus qhov hauj lwm uas yus ua ntawd, ces yus kuj yuav raug hloov hauj lwm mus nyob rau lwm qhov los kuj muaj. Ces qhov no yog ib qho tsis zoo ntawm cov uas yug nyob rau npua xyoo, txhais tau hais tias yus yuav raug hloov hauj lwm los yog raug poob hauj lwm mus. Ces qee kem li no yog cov yus ua laj ua kam, tsis hais yuav nyob rau qib twg nyob rau qhov twg los xij, yuav tau saib xyuas yus lub luag hauj lwm kom meej tseeb hais tias txoj hauj lwm yus ua niaj hnub no nws puas muaj kev cov nyom los tsis muaj li cas tej, thiab yus ua zoo txaus lawm los tseem tshuav. Ces qee qhov li no, cov yus ua hauj lwm laj kam nom tswv yuav tau saib xyuas yus lub luag hauj lwm nyob rau ntawm tej chaw yus ua ntawd, kom nws txhob muaj kev puas tsuaj los yog hais tias muaj kev tsis zoo li cas rau yus. Ces qhov no yuav tau saib xyuas kom meej tseeb es thiaj tsis muaj qhov yuam kev loj hlob txog rau yus tus kheej. Dhau li ntawd lawm no ces cov yus ua hauj lwm Tsis hais sab saum yuav hauj lwm nyob rau tuam txhab, nyob rau koom haum, thiab yuav pob dag pob zog li cas tej no los yuav tau zoo saib ua zoo xyuas thiab xyuam xim qee yam. Yog hais tias lub hli no muaj qee yam yuav ua tsis tshua zoo thiab ua tsis raws li tsoom hlob los yog cov thawj coj uas yus nrog lawv ua hauj lwm ua ke, ces muaj qhov hais tias yog yus ua tsis haum lawv siab tej thaum lawv kuj yuav muab yus rho tawm hauj lwm los kuj muaj. Ces qhov no yog cov yus ua hauj lwm laj kam los yog hais tias cov yus ua hauj lwm pob dag pob zog los xij, yuav tau xyuam xim saib xyuas yus lub luag hauj lwm kom meej tseeb seb ua li cas nws puas muaj qhov yuam kev los tsis yuam kev li cas tej. Yuav tau ua rau qhov kom raug raug thiab yog yog thiab siab ntev nyob rau lub hli no, mas thiaj tsis muaj qee yam yuav ua rau yus poob hauj lwm. Ces qhov no yog qhov hais tias cov yus ua hauj lwm ib yam li lus Meskas hais ua hauj lwm nyob rau company, los yog ib yam li lus Nplog hais nyob rau tej hoos cav hoos nas, los yog hais tias nyob rau cov tuam txhab uas yus ua ntawd yuav tau saib xyuas. Vim rau qhov hais tias nyob rau lub hli no no ces muaj ntau tsav ntau yam ua rau yus yuav raug poob hauj lwm, thiab ua rau yus yuav raug rho hauj lwm tawm mus los kuj muaj, thiab ua rau yus yuav raug pauv hauj lwm mus los kuj muaj. Ces qhov no kom cov yus ua hauj lwm yuav tau ceev faj yus lub luag hauj lwm, mas thiaj tsis muaj qhov puas tsuaj thiab thiaj tsis muaj qhov hais tias raug rho tawm hauj lwm nyob rau lub hli no. Ces qhov no nws yog nqi ib ntawm cov uas yus ua hauj lwm. Cov hauj lwm laj kam nom tswv los yuav tau saib xyuas, tsis hais kam zej kev zos, yuav tau saib xyuas lub luag hauj lwm kom meej tseeb. Ho cov yus ho ua hauj lwm nyob rau tej chaw khwv nyiaj khwv txiaj li cas tej no los yuav tau tib zoo saib thiaj tsis raug rho tawm hauj lwm, thiab thiaj tsis raug txiav nyiaj li cas tej. Ces qhov no yus mam mus ceev faj thiab xyuam xim hais txog nqi ib. Dhau li ntawd lawm, nqi ob qhov uas cov neeg yug nyob rau npua lub xyoo yuav tau ceev faj, los yog tau los mob siab saib xyuas yus tus kheej ntxiv, ces yuav tau ceev faj nyob rau lub tsib hlis ntuj no tsam ho lam muaj neeg ua phem rau yus li cas tej. Qhov no no ces nws kuj yuav pheeb raws li ntawm yus tus kheej, seb yus ho puas muaj yeeb ncuab los tsis muaj yeeb ncuab li cas tej. Yog hais tias yus ib txwm yeej muaj yeeb ncuab ces nyob rau lub tsib hlis ntuj no yuav tau ceev faj, tsam muaj qee cov tib neeg uas lawv xav tsis zoo rau yus, los yog hais tias ib txwm lawv yeej tsis xav zoo rau yus, ces nyob rau lub hli no ceev faj tsam muaj qee tus tib neeg lam tau lam phem, los yog hais tias lam tau lam lim hiam rau yus tus kheej. Ces qhov no yuav muaj qee yam lwm leej lwm tus yuav ua phem tau rau yus yooj yim nyob rau lub hli no. Tshwj xeeb los yog cov poj niam thiab cov ntxhais uas yus tsis tau muaj hnub nyoog los yog hais tias tsis muaj dag muaj zog tiv thaiv yus tus kheej, ces kev yuav mus dab tsi ntawm yus, tsis hais yuav mus kiab khw taj laj, tsis hais yuav mus liaj mus teb mus khwv noj khwv haus li cas tej, kev caij tsheb raws kab raws kev los yuav tau ceev faj. Yus tsis zoo mus ib leeg, thiab tsis zoo mus rau tej thaj chaw uas nws muaj neeg phem coob coob, los yog tsis zoo mus ib leeg rau tej txoj kev uas nws deb deb es yus mus yus ib leeg. Ces qhov no yuav tau ceev faj tsam muaj laib ua phem, los yog hais tias muaj neeg phem thwj txiaj, lam tau lam los txeeb chua yus li hnab nyiaj, txeeb chua yus tej khoom muaj nuj nqis thiab ua phem rau yus los kuj muaj. Ces qhov no yog cov poj niam thiab cov ntxhais txhua tus yuav tau ceev faj qee kem uas zoo li no. Tsam ho lam muaj cov neeg ua phem los yog cov neeg tsis zoo, lawv yeej ib txwm xav tsis zoo thiab ua phem, ces yus ho mus ib leeg tom thawj ncaj rau qee lub caij lub nyoog uas tsis zoo rau yus li no thiab. Ces yuav tau ceev faj xyuam xim qee qhov li no, tsam ho lam tshwm sim ncaj rau yus tus kheej. Tshwj xeeb tshaj plaws mas yog cov poj niam uas yug nyob rau npua xyoo, ces yuav tau ceev faj qee kem uas zoo li no. Ces yuav mam saib seb yus lub xyoo yug ho puas raws li cov kuv tau muab sau rau hauv no. Tshwj xeeb mas yog cov yug nyob rau npua xyoo 1971, 1983, 1995 thiab 2007. Qee yam li no yuav tau ceev faj, los mus rau cov me nyuam yaus uas yug nyob rau npua xyoo 2019 los kuj yuav tau ceev faj tib yam nkaus. Ces qee qhov li no nyob rau lub hli no muaj feem xyuam lawm, yuav raug lwm leej tus ua tsis zoo rau yus, los yog hais tias raug lwm leej lwm tus tawm dag tawm zog rau yus, ces qhov no yuav tau saib xyuas thiab ceev faj. Ces qee yam li no yog hais tias cov poj niam los cov me nyuam txhua tus yuav tau saib xyuas qee qhov uas zoo li no. Dhau li ntawd lawm cov txiv neej los yog hais tias cov tub hluas txhua tus yuav tau saib xyuas yus tus kheej tib yam nkaus thiab. Ces nyob rau lub hli no yus yuav tau ceev txuag yus kev tawm rooj mus ub mus no, yuav tau ceev txuag yus kev hais lus tham ntau ntau, thiab nrog qee tus tib neeg uas yus tsis tau paub lawv zoo, los yog cov neeg ib txwm lawv yeej tsis xav zoo rau yus, ces yuav tau ceev faj ceev txuag qee lo lus, tsis txhob muab hais tawm ntau ntau, tsam yuav hais qee qhov qee lo tsis zoo Ces lwm leej lwm tus ho yuav muab yus hais phem thiab hais tsis zoo raug tshoob hawb thiab raug thuam mus los kuj muaj. Ces qhov no yuav muaj ib txhia neeg lawv yuav tsis nyiam zoo rau yus. Es nyob rau lub hli no yuav tau ceev txuag yus tus kheej thiab xyuam xim qee yam uas zoo li no, thiaj tsis muaj neeg xav phem thiab ua phem tau rau yus. Ces qee yam li no tsis hais yuav mus dab tsi, ces khwv noj khwv haus los mus rau nruab liaj nruab teb ua laj ua kam ua dab tsi los yuav tau saib xyuas yus tus kheej. Nyob rau qee kev li no yus thiaj li tsis raug qee nqi thiab raug qee tus tib neeg xav phem los yog xav ua phem rau yus li cas tej. Ces qee yam li no yus mam mus saib xyuas thiab xyuam xim rau yus tus kheej. Ces qhov no kuj yog nqi ob uas cov neeg yug nyob rau npua xyoo yuav tau ceev faj tsam muaj neeg ua phem, los yog hais tias muaj neeg thiwg txiaj thiab lam tau lam txeeb chua yus tej hnab nyiaj. Qee qhov li no nws kuj yuav muaj feem los yog hais tias yuav muaj ib txhia neeg xav nrhiav kev ua phem rau yus tus kheej. Ces yog cov ib txwm yuav muaj qub yeeb ncuab los yuav muaj cov neeg xav tsis zoo rau yus, ces qhov no yuav tau saib xyuas yus tus kheej thiab xyuam xim. Es qhov no yus tus kheej yog tus uas paub zoo. Yog hais tias muaj qee yam zoo li tau muab hais mus no, ces nyob rau lub hli no yuav tau ceev faj xyuam xyuam xim, thiaj tsis muaj qee yam dab tsi uas yus xav tsis txog loj hlob thiab cuam tshuam rau yus tus kheej. Ces qhov no nws yog nqi ob es txhua tus yug rau npua xyoo mas mus ceev faj thiab xyuam xim rau qee yam uas zoo li no. Dhau li no los mus lawm cuam tshuam rau sab saum yuav kev khwv nyiaj khwv txiaj. Kev khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau lub hli no cov yug nyob rau npua lub xyoo, kev khwv nyiaj khwv txiaj nws yuav tsis cuag ncua, los yog hais tias nws yuav khwv tsis raws li lub siab xav. Ces yog hais tias yus yug nyob rau npua xyoo nyob rau lub hli no, yuav tau ceev faj sab saum nyiaj txiag, nws yuav los tsis xwm yeem thiab yuav los tsis txaws li qhov yus xav. Ces yog cov ib txwm yus khwv khwv tau nyiaj tau txiaj los poob rau lub hli no, kev khwv nyiaj khwv txiaj nws yuav tu ncua mus ib nyuag ntu. Ces yog hais tias lub sij hawm zoo li no yus tsis zoo phov dab tsi ntau ntau, kev nqis peev ua lag ua luam loj yus kuj tsis phim tsis tau zoo. Yog hais tias yus nqis peev ua lag ua luam loj ncaj rau lub sij hawm los yog nyob rau lub tsib hlis ntuj no, feem ntau lawm muaj ntsis nyiam poob peev, los yog hais tias ua lag ua luam mus lawm muaj ntsis yuav tsis tau nyiaj rov qab los, los yog yus pob peev uas yus nqis peev mus ntawd nws yuav poob mus dawb dawb xwb los kuj muaj. Ces qhov no yog cov uas yus yug nyob rau npua xyoo, yus xyuam xim thiab ceev faj, los yog hais tias yus tos tau no ces yus kuj tos kom dhau qee lub caij lub nyoog uas zoo li no, es yuav mam nqis peev thiab ua lag ua luam mus, mas thiaj tsis muaj qhov rau yus poob peev. Vim rau qhov lub hli no yog ib lub hli uas tsis haum rau yus txoj koob txoj hmoo, thiab qhia tau hais tias tus tsiaj kav nyob rau lub tsib hlis ntuj no no los nws kuj tseem tsis tau phim tsis tau zoo, thiab yog tus tsiaj tsis tau txhawb koob txhawb hmoo rau yus. Tsis tas li ntawd, koob hmoov pem ntuj pem teb cov nyom nyob rau lub hli no los kuj tseem tsis tau zoo rau yus thiab. Es yog cov yug nyob rau npua xyoo ceev faj xyuam xim tau no los zam kom dhau lub hli no es poob rau lwm lub hli, es cov hli nws zoo zoo rau yus lawm, yus kev nqis peev ua lag ua luam loj yus mam nqis peev. Ho yog nyob rau lub tsib hlis ntuj no xwb no ces yog muab xam raws li txuj ci sab koob hmoov thiab ntsuas raws li txuj ci looj mem ces nws tseem tsis tau tsim nyog rau yus nqis peev ua lag ua luam loj. Ces yog cov yug nyob rau npua xyoo txhua tus, tsis hais cov laus nrog rau cov hluas, sawv daws yuav nqis peev ua lag ua luam loj, ces lub hli no yuav tau ceev faj tsam muaj qhov ua rau yus poob peev, muaj qhov ua rau yus poob nyiaj mus tsheej pob tsheej thooj tsis rov qab los lawm los kuj muaj. Es cov yug rau npua xyoo mas ceev faj qee yam zoo li no. Dhau li ntawd lawm sab saum kev khwv nyiaj khwv txiaj los mus rau sab saum kev pob dag pob zog, nyob rau lub hli no ceev faj tsam muaj qhov ua rau yus raug rho tawm hauj lwm ces cia li tsis tau nyiaj txais los kuj muaj. Muaj qhov hais tias yus muab hauj lwm rau lawv tag ces lawv yuav tsis them nyiaj rau yus los kuj muaj. Ces nyob rau lub hli no yus yuav raug dag tsis tau nyiaj, ces qhov no yuav ua rau yus qaug zog heev los kuj muaj. Es cov yug nyob rau npua xyoo txhua tus, nyob rau lub hli no yog yus ua tau, ces yus tsuas zoo nyob rau hauv vaj hauv tsev, ua liaj ua teb khwv noj khwv haus nyob rau tom vaj tom tsev me ntsis xwb, yus tsis zoo mus phov thiab tsis zoo mus pib qee yam dab tsi tshiab tshiab nyob rau lub hli no. Yog yus mus pib ncaj rau lub hli no feem ntau lawm, nws yuav tsis tshua tau nyiaj tau txiaj thiab yuav tsis tshua tau raws li yus siab xav, thiab tsis tas li ntawd tseem yeej ua rau yus qaug dag qaug zog thiab ua rau yus muaj kev xav ntau tsav ntau yam. Yog cov yug nyob rau npua xyoo yus tos tau kev khwv nyiaj khwv txiaj txhob maj khwv rau lub hli no, yus zam kom dhau lub hli no mas ua mas khwv, yus thiaj li yuav muaj qhov khwv tau nyiaj tau txiaj. Ces qhov no nws yog qhov hais tias nqi peb, thiab muab xam raws li koob hmoov no ces nyob rau lub hli no cov yug nyob rau npua lub xyoo yuav tau ceev faj peb nqi li no tseem tseem ceeb, yus thiaj li yuav tsis muaj teeb meem loj loj. Ho yog yus ceev faj tsis dhau thiab zam tsis dhau qee yam li qhov peb tau muab tham mus no no ces Nws kuj yuav muaj ntau tsav ntau yam ua rau cov yug nyob rau npua lub xyoo yuav tau nyuaj siab thiab ntxhov plawv rau yus lub neej, vim rau qhov nws muaj ntau tsav ntau yam ua rau kom yus cov nyom rau sab nyiaj txiag, cov nyom rau yus lub luag hauj lwm thiab muaj neeg phem xav ua phem rau yus. Ces ob peb nqi li no nws kuj yeej cuam tshuam thiab muaj teeb meem loj tau rau yus los lawv kuj muaj. Ces qee yam li no cov yug nyob rau npua lub xyoo mam mus ceev phaj thiab mam li mus xyuam xim rau, es thiaj tsis muaj teeb meem loj hlob txog rau yus tus kheej. Yog hais tias yus paub thiab yus ho ntseeg txog koob hmoov los yus kuj zoo mus ua qee yam li yus ntseeg pab rau yus. Nyob rau lub hli no nws muaj cov chiv tsis zoo li no. Yog hais tias nej cov ib txwm uas yus ntseeg thiab yus yeej paub rau phab no zoo no ces, yog yus ho ntseeg raws li poj coj no yawm coj ua, los yus kuj mus ua neeb ua yaig pov hwm rau, los yog hais tias ua neeb ua yaig kho rau, thiab ua neeb ua yaig pab rau, seb ho puas yuav muaj txoj hau kab hau kev daws tau qee cov chiv, qee cov vij sub vij sw, qee yam uas tsis dawb tsis huv tsis zoo los mus raug rau yus lub neej no kom ho hla dhau mus. Ho yog cov yus ho ntseeg rau sab kev cai tshiab, xws ib yam li kev cai Vajtswv Yexus lawm no los, yus kuj mus thov Vajtswv Yexus pab thiab pov hwm rau qee yam uas zoo li no, kom txhob pub loj hlob thiab raug rau yus muaj teeb meem tau nyob rau lub hli no, ces seb nws ho puas yuav muaj hau kab hau kev pab thiab pov hwm tau. Dhau li ntawd lawm cov yus ho ntseeg rau sab hauj sam los yus kuj ho mus thov hauj sam pab muab tej chiv tsis zoo qee yam li no ntiab thiab tshem tawm mus, seb nws ho puas yuav muaj txoj hau kab hau kev tshem tau qee yam uas zoo li no thiab. Yog yus ho mus thov tau hauj sam muab qee yam zoo li no ntiab thiab tshem tawm mus lawm no los kuj yuav yog ib qho zoo rau yus. Ces yog hais tias cov uas yus ntseeg raws li no no ces yus mus ua li no pab seb puas muaj qhov pov hwm thiab pab tau yus cov neeg los yog yus tus kheej. Yog hais tias pab tau lawm los kuj yuav yog ib qho zoo. Yog hais tias mus ua tag li no los pheej tseem muaj teeb meem tas zaj tas zog thiab raug raws li cov teeb meem uas kuv muab tham mus no no ces yus kuj txhob maj tag kev cia siab, yus kuj ho mus nrhiav lwm txoj hau kab hau kev kho yam li yus tsis tau ntseeg los dua thiab yus tsis tau ua los dua. Yog sawv daws ho ntseeg txog rau sab txuj ci looj mem los yog txuj ci sab koob hmoov thiab ntseeg raws li cov saub ib txwm lawv saib los mus no ces yus kuj zoo mus siv qee yam khoom coj los mus pov hwm thiab tiv thaiv rau yus cov neeg. Yog hais tias cov yus ntseeg txog qee yam li no no ces kuv yuav muab tham ob peb nqi cov khoom uas nws pov hwm tau rau sawv daws. Ces yam xub thawj ntawm no yog cov khoom uas nqa nrog nraim yus tus kheej los yog nqa nrog nraim yus ib leeg xwb, ces nws tsuas pov hwm tau ib leeg xwb yam khoom no yog mus muaj nrog yus lawm. Ces yog hais tias cov yus xav tau ib yam uas nrog nraim yus, tsis hais yuav nce toj nqis taug, yuav mus deb mus ze, yuav mus liaj mus teb, mus ua hauj lwm ua laj ua kam, thiab khwv noj khwv haus ua lag ua luam dab tsi tej kom yus nqa tau nrog yus no ces yus zoo siv li ib ntwg yawm sij chiv av looj mem. Yawm sij chiv av looj mem nws lub zog uas yuav los pab thiab pov hwm tau rau yus no ces nws muaj qhov qhia tau hais tias kom nws los pov hwm thiab roos yus, tsis pub kom muaj tej neeg phem lam taug lam quab yuam thiab caij tsuj ua tsis zoo rau yus. Tsis tas li ntawd, nws yuav tsis pub kom tej chiv pem ntuj pem teb los mus raug rau yus, kom xeeb txawm ua rau yus muaj mob muaj nkeeg loj tau. Qee yam no nws yuav pab pov hwm thiab tiv thaiv tau. Tsis tas li ntawd, nws kuj yuav pab kom yus tus kheej no ua dab tsi los kom meej tseeb, ua dab tsi kom qhov twg yog qhov ntawd, thiab yam yus ua ntawd lawm yuav tsis rhuav rhem pov tseg. Los yog hais tias yus yuav dhau los ib tug neeg tseem ceeb, hais lus lo twg lo ntawd thiab yam yus ua mus ntawd lawm yuav muaj txiaj ntsig thiab muaj txoj hau kab hau kev pom tau deb tau dav ua tau noj, ces qhov no yus mam ua. Ces yog hais tias cov yus nyiam siv rau qee yam li no los kuj siv yawm sij chiv av looj mem coj mus pab thiab pov hwm rau. Yog cov tsis nyiam no los yus kuj tsis tas siv. Ces yog cov yus nyiam tsaug txog los mam siv qee yam zoo li no coj mus pab thiab pov hwm rau. Dhau li ntawm yawm sij chiv av looj mem lawm yus kuj zoo mus tos li ib nkawm tsov ya. Tsov ya no nws kuj yuav muaj qhov pab thiab pov hwm kom yus cov neeg nyob hauv vaj hauv tsev tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, tsis txhob ntsib plaub ntsib ntug. Tsis tas li ntawd, nws kuj yuav pab pov hwm yus cov chiv tsis zoo nyob hauv vaj hauv tsev hauv, tsis pub kom muaj nyob rau vaj tsev. Los yog hais tias cov chiv uas nws tsis dawb tsis huv es nyob rau vaj hauv tsev, nws muaj tej khaub hlab khaub ntuag, tej qhov muag ntsia tsis pom, qhov muag ntsia tsis tshab. Qee yam li no yog lawv pheej los yob thiab lawv pheej los ncig yuj yees nyob rau tej vaj tej tsev no ces yog yuav muaj tsov ya lawm yuav tsis muaj cov no tshwm sim nyob rau hauv vaj hauv tsev. Es yog hais tias yus nyiam tsum txog qee yam li no, tiv thaiv sab saum xeeb meem plaub ntug, tiv thaiv sab saum cov chiv tsis zoo pheej los mus yob rau hauv vaj hauv tsev no ces yus zoo muaj qee yam li no coj los tiv thaiv rau hauv vaj hauv tsev. Yog yus muaj ib nkawm tsov ya rau hauv vaj hauv tsev lawm ntseeg tau lawm tias yuav tsis muaj neeg ua phem rau yus, thiab yuav tsis muaj neeg lam tau lam xav nrhiav plaub nrhiav ntug rau yus, los yog lam tau lam txeeb yus tej ciam dej ciam av, thiab lam tau lam txeeb yus tej tsiaj tej txhu, nrog rau yus qee yam qub txeej qub teg lwm hom. Qhov no yuav tsis muaj neeg ua phem tau rau yus, yog yus muaj tsov ya lawm. Ces qhia tau hais tias lawv yuav pib ua phem ntawm lawv txoj kev xav, lawv yuav pib tuaj xwb, ces tsov ya twb pab muab tej ntawd tawm tsam rau yus tag lawm. Ces yog cov yus nyiam tsum rau qee yam zoo li no, yus kuj zoo siv tsov ya coj mus pab rau. Ces ob peb yam khoom li qhov kuv muab tham mus no no ces nws kuj yog cov khoom coj los pov hwm nrog nraim yus tus kheej. Ces tsov ya nws yog yam coj los txawb rau hauv lub vaj lub tsev, yog yam loj loj coj los pov hwm tag nrho ib tsev 20 leej. Leej twg nyob hauv lub vaj lub tsev lawm nws yuav pab pov hwm lub tsev ntawd kom txhob pub muaj li qhov tau hais mus ntawd. Ces yog cov nyiam tsum li no los mam nrhiav coj los txhawb rau yus, thiab nws kuj tseem tshuav ntau tsav ntau yam peb yuav muab piav tsis txhij tsis ntxaws rau hauv no. Tab sis yog yus xav tau yam twg, sab saum tiv thaiv plaub ntug, sab saum daws xeeb meem, los mus rau sab saum kev hlub thiab hwj txhiaj meej, kho qee yam koob hmoov kom muaj nyiaj muaj txiaj tuaj, los yog ua dab tsi kom yus ua tau raws nkaus siab nyiam siab xav no ces yus kuj mam sab laj rau cov xib fwb uas lawv paub txuj ci leej mim, thiab lawv ho puas yuav muaj txoj hau kab hau kev uas nrhiav lub tswv yim tawm rau yus. Los yog sawv daws tsis paub no los kuj sab laj tuaj rau kuv Tshaj Koob Xyooj los kuj tau tib yam nkaus. Nws kuj yuav muaj qhov pab thiab tawm tswv yim rau sawv daws seb yus ho xav tau yam twg coj mus pab pov hwm rau yus tus kheej. Yog cov yus tsis nyiam tsum no los kuj tsis ua cas, tab sis yog cov yus nyiam tsum los yog hais tias yus xav tau tiag tiag no ces yus kuj sau ntaub sau ntawv rau kuv, es mam muaj qhov sib sab laj sib tham seb yus ho xav tau yam twg coj mus pab thiab pov hwm rau yus tus kheej los kuj mam sib sab laj tom qab. Ces qhov no kuj muab tham hais txog cov yug nyob rau npua lub xyoo, peb kuj muab tham muab saib los mus tso tseg li no. Es vam thiab cia siab hais tias cov neeg yug nyob rau npua xyoo yuav zam dhau cov chiv thiab cov caij nyoog tsis zoo nyob rau lub tsib hlis ntuj no mus, kom txhob pub ntsib teeb meem, txhob pub ntsib plaub ntug, thiab txhob muaj neeg ua phem tau rau yus. Ces qee yam li no sawv daws mam mus ceev faj thiab xyuam xim li qhov tau muab tham li qhov tau muab hais mus ntawd. Es thov kom cov yug nyob rau npua xyoo tsuas hla dhau lub caij lub nyoog tsis zoo li no mus. Es peb mam li mus sib ntsib dua lwm tus tsiaj lub xyoo yug, los yog hais tias lwm lub caij nyoog rov dua tom ntej, es peb mam rov qab los sib ntsib dua. Es thov kom nej sawv daws nyob zoo.